Bali majanten kasub antuk kaluihan adat budayaipun, sakadi dresta grebek ring Desa Tengkulak Kelod, Gianyar. Para pamilet anggenipun kapayasin mangda kakantenang serem, tetamian puniki kapercaya pinaka panulak bala. Sadurung dresta marupa grebek kamargiang, para yowana mayasin angganipun antuk makudang-kudang warna, mangda prasida kakantenang serem. Grebek ring Desa Adat Tengkulak Kelod puniki kamargiang ring rahina Kajeng Kliwon, mawit saking Pura Dalem irika antuk nedunang sesuhunan tapakan Ida Betara Rangda wiadin Barong. Tapakan raris kairing ngruruh beji. Bendesa Adat Tengkulak Kelod Dewa Ngakan Ketut Suarbawa maosang, dresta puniki sampun wenten saking riin, saha ketahipun kamargiang ring sasih kelima wiadin keenem. Lain, kita di sini memohon, seperti kata saya tadi, memohon keselamatan, biar bisa menetralisir hal-hal yang negatif ada di desanya kami, biar kita mendapatkan aura positif dan keselamatan bagi keseluruhan masyarakat, umumnya di Bali, umat Hindu umumnya, khususnya di Desa Pakraman, Desa Pakraman Tengkulak Kelod. Itu maknanya. Ini adapun ini, ada masyarakat kami, masyarakat saya ada yang berpakaian seperti Buta Kala itu mencontohkan, biar hal-hal yang negatif itu tidak masuk di pribadi kita masing-masing. Pikideh krama sane ngamiletin dresta grebek puniki dahat ageng. Pakantenan para pamilet puniki kakantenang sakadi buta kala. Antusias warga di sini ya tentunya sangat antusias karena mereka semua sudah mewarisi edisi ngrebek ini dari dulu. Mereka setiap ada ngrebek pasti sudah ikut bareng ngiring bersama-sama, ngiring ngrebek dan tidak ada yang tidak ikut kecuali ada halangan. Semuanya masyarakat ini sangat antusias, bahkan ada dari luar masyarakat yang sendiri yang ikut merayakan, ikut ngiring ngrebek, ikut meramaikan acara tradisi Bali ini karena ini merupakan sebuah tradisi unik dari dulu yang memang masih jarang ada di desa kecuali Tegalalang dan sini. Krama raris ngaturang banten segehan majeng Ida Tapakan sane nglintang ring paumahan krama. Dresta puniki taler prasida ngedautin manah wisatawan. We enjoy and we love you. Viva, I love Indonesia. Lobila, lobila. Suksema. Risampune ngiderin desa, para pamilet dresta puniki mawali ka Pura Dalem sajeroning ngamargiang pangubaktian. Winata, Bali TV.